Ассаламу Ӏалайкум, хьажархой. Тахан вай Сурхотарча пхелагӀча школе да, берашка хаттараш дел, совгӀаташ дел даьхка. Дала марха къоабал долда шун. Марха къоабал хилда шун. ДӀадолалу вай. Марха къоабал дувц хой? ХӀа. Марха къоабал хилда, хьегах хила, маьлех язъелла. Дехка даста е хаа, е диъ юха маьрша доагӀа. Марха къоабал хилда шун, хьегах хила, маьре йола, дехка даста е хаа, е диъ маьрша доагӀа. Марха къоабал хилда, хьегах хила, маьлех язъелла, дехка даста е диъ юха маьрша доагӀа. ХӀун хой? Марха къоабал хилда шун, хьегах хила, маьлех язъелла, дехка даста е хаа, е диъ юха маьрша доагӀа. Эй, машаллахӀ. На. СовгӀат. СахалцӀа. Рахьцуртас ме диас. Дувций? بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العظيم. Хьажархой, проект Безликин хьатӀаязле, проект Ингушетиян хьатӀаязле, ер видео дӀа-хьа тасса, АллахӀ раьза хилва шоана, Ӏадика хийла.